Asini rohama dihamu dohok dame nasian debata mata dohok sian anak-anak Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata dihita ima sian evangelium ni si Lukas bidu sia mamukama ayat 50 sada rodi ayat 62. Songonon ma didok. Alai dina lam donok ari hababakitna dipatohom ma buhina mardalan tu huta Jerusalem. Laos disuruh ma aka suruana patujuluna. Jadi lahoma nasida dibongoti ma sada huta ni halak Samaria paturehon parbonginanna. Gabedang dijakon nasida ibana ala dipatohom bohina laho tu Jerusalem. Marnidai sisiana si Jakobus dohot si Johannes didokma. Tuhan anggo oloho hudok kon hamima turun api sian gijang mangaleng sehon nasida songon binaheni si Elias. Alai humusorma ibana hona hatama nasida dibaen ninama. Dang di boto hamu hape manang todi dia di hamu. Ai laho paluahon dada mangagohon todi ni jolma anak ni jolmai ubahen naro. Jala tuhu tanah asing nama ditopot nasida. Uju di tongat dalan nasida ninna sahalak ma madok ibana. Sai ihutonok kudoho manang tu dia peholao. Didok Yesus ma tu ibana. Namar liang do akka atuasu. Namar asar do pidong namar tonga-tonga langit. Alayang goni anak ni jolmai dangadong hapeahan ni uluna. Ia tu sahalak na asing didok ihuton ahu. Alai didok kima loas aujol laho mananom damang. Alai ni nama madok ibana. Pasobuma aka namate mananom namatena. Alayang goho borhatma mamaritahon harajaoni debata. Sahalak na asing muse madok hu ihuton peho Tuhan. Alai loa sau jolo martina ding hata tu akadongaku sabagas. Alai nina Yesus ma madok ibana. Nama jama ninggala huhut mamereng tu pudi tung naso tau mai tu harajau ni debata. Ima sahatna. Uriani tu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Topik dihita ima satia manghuton Yesus sian rohana hibul. Memang atar mauldo manghuton Yesus sate. Tohodo dang namura manghuton Yesus. Adong deba halak madok ikon bayar harga do. Lapatanna ikon tinggal honom ma parkarejuan niba manang keluarga niba. Tohodo iya manginang. Oma nagabe pergumulan di hita. Di tahun 70-an adong do gerakan harismatik manang Pentakostal. Nah mempopulerkan bahwa ikut Yesus ikut do tininggalhon keluarga dohot ulau niba. Suku-suku ni di hita molo tatinggal do aka ulau ta manghuto Yesus. Tatinggal hon keluarga ta
HP adong dijolot ta, na toras ta, na tumua. Adong akka ya na kota. Lambuha maya tea manginang. Dai naing dohonon na mambolok ko keluarga mai, alani naing manghito Yesus, gabi sirang ma hita sia keluarga, alani do adong kecenderungan na jolo, na gudangan akka ina na parsidoho na melayani. Ujungnya tinggal ma akka pelayanan di keluarga, dang boy betar pareso akka yanakon dohot akka suami nate. Ia halak dilayani dohot denggan, HP keluargana ditinggalkan. Itu adalah pemahaman yang salah. Dangi laho mangalapati i. Nani maksud ni Yesus molotung pe mace arga ulauta tibu akka jabatata dengan akka parkarjuata jala adong keluarga ta doh natoras pe adong di keluarga ta dijabut ta di bagas ta. Dangi nabui gabe mangabati hita mangihuto Yesusi. Bukan itu yang menjadi penghalang kita untuk turut melayani. Tarlu mau bima di tonga-tongani huria. Alai justru na adong dihitai ikon pakeot tadoi laho pahebakon harajau ni debata. Harta kita, jabatan kita, kedudukan kita, pekerjaan kita, bahkan keluarga kita itu mendukung sudah akka pelayanan tri tugas panggilan gereja. Ikon boy do hita gabe pasu-pasu. Idola patan ni. Dan disinilah kita dituntut berbagai hal. Buhado kita naing mendisiplinkan tiki do sudah akka ulauta. Kudang do songoni iririt naing gabi calon situa. Contoh, unang majo paditanami dang tinggal honau ulaukum. Iririt muse akka ina asa masuk tu punguan. Unang majo ai geleng-geleng dope anak kokku. Kudang do hala marsidalia nate. Kudang do akka alasan. Justru inilah yang menjadi ujian bagi kita. Bagaimana kita menjadi ruas yang pasif kah atau menjadi jemaat yang aktif? Nah alani do ala sasitong nunga dipercayahon debata aka keluarga, aka ulaun, parkarejuan, jabatan dihita, naing do tapasahat sudah dirita ulot tai gabe pasu-pasu di tongat-tongani huria. Pakeoni debata mai gabe ula-ulana dihita laho mendukung sudah aka pelayanan. Jadi kita tidak boleh hanya memikirkan harta kekayaan, keluarga semata tanpa memikirkan misi kerajaan Allah. Tanpa memikirkan naparsidoho do HP au diharajau ni debata. Ikon parsidoho do au mamaritahon barita nauli. Ala nunga dileho debata sudah akasi namo dihita godang manang otik relatif doi do sudah akatalenta na adong di kita. Uriani tuhata mengikut Yesus memang kita harus bayar harga. Dietrich Bonhoeffer mengatakan bahwa keselamatan memang gratis. Tetapi untuk menjadi murid Anda harus membayar dengan hidup Anda. Jadi artinya adalah kita harus punya beberapa hal. Yang pertama itu satu adanya pengakuan ikon
taha tidak kodok na memang ikon sisian ni Yesus si hita. Bagaimana kita mau menunjukkan loyalitas kita? Seberapa besar kesetiaanku kepada Yesus, apalagi ketika pada masa dalam hidup zona yang nyaman atau dalam keadaan yang survive. Apakah begitu banyak godaan-godaan tetap dope hita loyal haporseta di Tuhani manghuton ibana mananggabe lupa do hita lupa diri manang ditiki dihasusaan pe ditikiro akasi taonon manang parsahiton na martaon-taon manang ro akka nadok-dok rupani mengadopi hamatean na tahaholongi. Apakah langsung kita berputus asa gabe dang porsia behita tutuhani? Di sini ditunjukkan bagaimana loyalitas kita kepada Yesus. Di mana perjolo, napa duahon komitmen kita, janji kita pada tak tu debata tu Yesusi tak tergoyahkan. Itu yang harus kita terapkan dalam kehidupan ini. Jadi komitmen itu adalah bagian daripada karakter. Nah, ikon adong di sahala sisean. Seperti janji perkawinan, begitulah kita berjanji kepada Tuhan. Harus komit. Ala nunga tahap persiai ibana. Jala ibana naung makaholongi hita pe ikon tapatu duhon holong ni rohatatu debata marite Kristusi. Olan tolu do hucatat tapatu luhon ikon adong do konsistensi di hita. Harus konsisten ya. Tetap teguh. Bagaimana apapun arus dunia ini yang kita hadapi, ancaman, tantangan dan masalah, godaan, pencobaan, marilah kita tetap loyal, tetap komit, tetap konsisten laho mangyuto Yesusi. Adong do hea najolo di masa rejim komunis Soviet terjadi do tekanan do penganiayaan di halak Kristen hatihai. Adong do gereja imani do na gereja bawah tanah. Beribadah nasida sip-sip do. Ya, secara diam-diam jadi asa unang adong kecurigaan ni halak dinalaho marpungui bui do pola marjom-jom nasida sada-sada roh sip-sip songoni ya bisa sampai berjam-jam asa boy pungu nasida. Hape dong pungu nasida ditutuk mapitui dang pitor leleng pitor adong ma na mendoprak pitu nasidai dua halak tentara teh. Jadi pitor Roma tentaraon nama niup senapan mesin ya mesin jadi didok ma ise dison halak Kristen nina. Ape nasida disuruh do mengaduk tu tembok ate. Jadi herana diancam mak ise dison halak Kristen. Malo Kristen ho ruar maho jala mulak mak enam. Hape lak toho sada-sada mak ruar nasida. Ujungnya didok mamuse lam koras hatanaon. Siapa di sini orang Kristen? Silahkan keluar dan pulang. Balamotik mah tinggal. Jadi dung nalam otiki nasida tinggal itu tuh mamuse pitui didok mak. Hami pe halak Kristen dok inna. Jadi hamina dua dison marsiajar belajar untuk tidak percaya kepada mereka yang tidak mau mati demi imannya. Itulah
orang-orang yang tidak setia kepada Kristus. Walani dope hera ancaman, tapi sebenarnya tidak. Hanya penegasan. Ada penegasan. Benarkah mereka itu orang Kristen yang setia? Yang komit? Yang konsisten di imannya? So na pitorite bahaya lagi sada-sada ti. Contoh namolona ditebak dosa alak. Mungkin mangirput doha porson ni. Kan itu deba. Deba naik marsi hohot. Tapi holana di do isena Kristen. Silahkan keluar. Tapi termangirput ha porson na. Huriani tuhata maul do hape manghuton Yesus siate. Molo tadok hita si huto Yesus ibahana guru di hita sisianna marlapatan memang ikoboy do hita mardalan di pudina. Jadi seorang murid harus berjalan di belakang guru. Dang boy maculuani guru ete pantang boy. Apalagi di halak Yahudi. Ya. Mardalan di pudina imani dokna olo maniru meneladani dia do tiruan napi natuduhon ni gurui si huton ni sisean dia ma nanaing tiruata sian Yesusi sian pakatayonna sian pambahenanna disude prioritas ni ngoluna do orientasi ni ngoluna. Apa itu prioritas hidup Yesus? Adalah melakukan kehendak Tuhan. Apa itu orientasi hidup Yesus? Itu adalah makarikoton manua gijang. Los ido di pasahat Yesusi tuhita. Hape hita deba memahami hidup ini harus seimbang. Alai deba nari dan ngapala. Seimbang dia ma narikot dihangoluanon ba tahapor luhod doi taharikot tonat ya manginang. Ulahon parto diot pe rikot doi. Bisakah itu 50-50 supaya genap 100%? Seperti cintaku dibagi dua mayete. 50% untuk dia, 50% untuk Tuhan kan itu. Ya. Alai lambo hama songon nedok ni Yesus. Sai jumolo ma lului hamu harajau ni debata dohot hati goranna. Dungi tambah hononom ma aka odeng di hamu. Berarti kerajaan Allah dulu yang kita cari bukan? Itu yang menjadi skala prioritas. Hidup kita ini prioritas. Tapi kerajaan Allah skala prioritas. Berarti dia yang harus dahulu kita dahulukan. Berbeda dengan teologi keseimbangan nanti. Ikon parjulo do hape Tuhani tahari kotor. Songon si Maria do si Marta mayete. Tapi kenapa tidak kalau bisa dua-dua disatukan ya? Itu dia. Kita jangan ketinggalan di harajau debata, unang seholan lalap kita di portibion. Uriani tuhata dia ma trupuk nana yang si parsia jarata di son. Dipengok Yesus kita na parjolo imahalak na soolo manjakon Yesus. Memang di ayat 50 sada ro di ayat 56 di pabua si Lukas tuhita nadono do ari hababakit ni Yesus tu surgo gabe di patohoma bohina tu Yerusalem alapatanna ngajono be ari hamamatena pola ikon mempersiapkan diri Yesus mengadop tu Yerusalem dia makan namasai jadi dinalahui Yesus disuruh ma sisianna tuhuta Samaria laho paturehon parbornginan dinasida
Alai halak Samaria di si dangolo mancakkon nasida ala nanaing tu Yerusalem. Kita tahu ya Yerusalem dengan orang Yahudi. Sama-sama do anak ni si Jakob pun kanido si 12 marga yete. Sada nasida tu manoba debata tu dulu Gerizim ibu kota na Samaria. Sada naik halak Yahudi, halak Israel, ima tu Yerusalem. Kota Sion, ima bagas joro debata tu sido nasida. Alani do ngapala lomoroha nasida tu Yerusalem. Taboto donian khobar tu peraturan manang ada ni halak Yahudi. Sogodo rohana sida tu halak Samaria. Jaladang talup boluson ni halak Yahudi hutan ni Samaria. Ai dirajumi halak Yahudi doi ya halak Samaria ye pardosa na sumalin doi. Mano bagana-gana doi. Jala digobarhon halak Yahudi do halak Samaria songon soban nyapi narokko do nasida. Itulah tambahlah sakit hati mereka ya. Terus bermusuhan antara Israel Utara dan Israel Selatan. Alai nang pesongoni buhama rohani Yesus. Naing nian di huta Samaria. Mungkin Yesus ingin bahwa Yesus mau melakukan sesuatu di kota Samaria agar mereka percaya bahwa dia adalah Mesias. Alai adong do pemahaman ni halak Samaria tu halak Yahudi songoni sabalik na so jadi parsaoran di tonga-tonga nasida. Jala menurut pangatusioni halak Samaria haroroni Yesus si taringo tu haluoni takaporsiaoni. Apalagi tu akau home manang tu bangsa nasing. Mereka nggak percaya itu. Songoni ma penolakan nasida tu Yesus do akka sisian. Pola gabe muruk si Yakobus dohot si Yohanes. Di dogma. Tuhan anggo oloh hudoko kami maturun apisian gijang mangaling sehon nasida. Songon napinamasani panurirang Ilia. Coba dulu kita bayangkan, sebenarnya di Jolon Itrupukon, na adong do pertentangan, perebutan antara sisian ni Yesus, ise nasumurung sian tonga-tonga ni 12 halaki. Jadi di sini kalau kita mau melihat dari kacamata negatif, ini sangat arogan ya. Yakobus dan Yohanes bersikap arogan. Seolah-olah mereka lebih hebat. Alai dia ma didok Yesus mengalusi. Toho nian magigi do Yesus midadosa alai. Ate. Alai ubalga do holong ni rohani Yesus martibakon rimasna. Alani do dilihon debata do tikki parasian. Mar ite hamu baon ni pardosai. Na olo manjakon Yesus si gabi si palua. Di ayat 55 alus ni Yesus. Dang diboto hamu HP manang tod di dia. Di hamu. Tod di arogan. Didok Yesus. Ay lao paluahon, dada mga gohot to di ni Jolma, anak ni Jolmay ubay naro. Jadi luar biasa ya kasih Yesus tu akka pardosai na lao paluahon, dada mga gohon. Urian itu hatta aku boto manang nasi 7 hita. Silahkan. Inilah sikap para murid mewakili kita ya. Sering sekali gereja-gereja arogan. Urianami do nasitong, urianami do nabadia, urianami do namaju.
Moluhurian asingi, to emak ngabinotoin. Ya. Itulah sering sekali kehadiran gereja arogan. Terjadi pertikaian gereja di mana-mana. Selalu sadar atau tidak kita membentuk eksklusif ya, untuk gereja kita sendiri. Tidak terbuka dengan yang lain. Alani do perporangannya ke huria-huria, aka dogmatik manang doktrin kan. Alai ima, kita bagaimana mau mengikis sikap-sikap arogan juga sebagai pelayan-pelayan gereja. Asa unang adong kesombongan rohani. Di pihak lain, gereja lain, kami lebih baik, kami lebih hebat, kami lebih kudus. Molo aka parhalado ni HKBP, aka parisap. Molo hami dang parisap hami. Itu arogan. Ya, itu contoh kecil. Dang dope aka ulaw na asing. Ay do Yesus, ay to di dia do na adong dihamu. Na mga gohod do. Marilah merangkul. Jadi ubal gado holong ni rohani Yesus sian rimasna. Kemudian itu hatta napaduahon ima di ayat 57 ro di ayat 62. Bohado sikap ni halak namang itu Yesusi. Marsi tutu do manang marsi daliat do. Manang sian rohana bulus do. Laho mang itu Yesusi. Memang uju di perdalanan Yesus tu Yerusalem ya, ini perjalanan begitu jauh ya. Jala gudang nari dope akap kegiatan-kegiatan, tindakan-tindakan tertentu na pinatupani Yesus. Songon nasomal setotong do akan atorop pa ihut-ihut Yesus ate. Ibarat istilah di mana ada gula di situ ada semut. Ya. Jadi Yesus itu adalah orang yang sangat populer. Kemana dia pergi, semua orang mengikut ke situ. Ala gudang akatada halongangan na pinatupani Yesus. Ujungnya gabe maragam halak nyihuton Yesusi. Berbeda-beda motivasinya. Adong maon sebagai penikmat mukjizat, adong maon gabe sitoho na persea di Yesusi, adong mai na marhamu bau ni roha, adong mai holan ikut-ikutan, adong musai mai holan naik mangalului hasalaan ni Yesus. Ati tung adong ajaran ni Yesus na pilit, na maralo tu patik ni si Musa dohot peraturan-peraturan ni halak Yahudi. Ujungnya gabe adong ma sahalak aho pabuahon na olo do ibana mangihuton Yesusi. Jidok ibana sai ihutonokku doho manang tu dia peholao. Alai gabe dialusi Yesus ma. Namar liang do akka atuasu, namar asar do pidong, namar tonga-tonga langit, alai yang go anak ni jolmai dang adong hapehan ni uluna. Serigala mempunyai liang dan burung mempunyai sarang, tetapi anak manusia tidak mempunyai tempat untuk meletakkan kepalanya. Memang luar biasa do. Haputuson ni sasahalako nate. Boy ibana sian bulus ni rohana manang adong do pangatusion ni ibana. Odo mesiasi ibana do sogot pajocokon harajaon di portibion. Alay dak taboto. Dia do nasinakap na disi. Ola natabo begeo do jamitan ni Yesus uhut menikmati akan mujizat. Tapi mungkin juga ya pengaruh dari kepribadian Yesus itu telah mengubah paradigma seseorang itu, cara berpikirnya dan mengenal Yesus. Tapi Yesus ingin kesungguhan hatinya. Bohado parsitutuonna lahomang itu Yesusi. Sona hudul Yesusi di harajaon na kanido. Sona membangun istana Yesus.
HP gudang ni halak mangiton ibana. Dung ditiki di pengadilan Yesus hak tu pinar silang ibana. Tu dia do lau colmai. Mangirput ate. Lau, medau. Dari situlah bukti tohodo manghito Yesus si manang dam. Kemudian ni tuhata halak napa dua hon Yesus justru manukun tu sasahala. Ihuto now, follow me. Alay dok ma, ahama alasan na. Lo asau jolo, laho mananom damang. Ini kan alasan-alasan tradisi, ya akan namarulo nadat dom museo. Itu Yesus. Pasobo ma akan namate mananom akan namatena. Udah nggak percaya ya sudahlah. Alai anggoho, Yesus memberikan afirmasi, diteguhkan. Alai anggoho borhat maho, mamari tahun harajau ni tebata. Alai nak pesongoni dilihondo kebebasan. Ada free will bagi seseorang. Dia mau ambil keputusan itu atau dia mengabaikan. Silahkan ambil keputusan atau tidak. Alanido mangyuto Yesus sih harus bayar harga ternyata. Yesus tidak menginginkan adanya pengikut yang hanya terseret oleh emosi yang bersifat sesaat atau sewaktu-waktu. Yesus tidak menginginkan pengikut yang hangat-hangat ayam. Mudah berkobar semangatnya, tapi sebentar lagi padam. Yesus menginginkan manang isepe nagabi sisian ikon diboto do ise dihapor seai. Alanido monotung pemasa akana masa ido Yesus ahama. Nasa namang hiton au ikon dituhu do silang na. Itu dia. Jadi harus bayar harga ternyata. Dia mahalak na patuluhon. Jidok sahalak ma. Hu ihuto peho Tuhan. Alai loas au jolo martina ding hata tu aka dong aku sabagas. Pamit dulu aku ya, aku mau ikut Yesus. Aku mau iring Yesus. Mau kemana lagi pamit ya. Gitu. Jadi hidup Yesus, ahama hidup Yesus. Diboto Yesus do parahoni kita, jolma. Nama zaman ninggala uhut mamereng tu pudi, tung naso tau ma ibana tu harajau ni debata. Adong do hea sahala turis, lau tu sada huta. Jadi macai tertarik do ibana marnida sahala petani na maninggala. Marhite dua pinahan horbo ate membajak sawah ya. Jadi biasanya itu dibuat sebuah kayu untuk mengantarai kedua kerbau ini, lalu petani itu memegang kayu itu untuk dia berjalan menuntun ke depan. Jadi molo holan dibereng tupudi, boy do Peter mencong-mencong belok-belok konate. Ya. Wasa pola hidup ko Yesus songoni, kita mengikut Yesus harus fokus ke depan. Kurang do halak, manghuto Yesus, saya hola namanya ili tupudi te. Keberhasilannya, kegagalannya, lupa diri, lupa dia. Ada banyak orang sibuk dengan keberhasilan, adong do halak muse pesimis alani kegagalan. Jadi dia tidak pernah fokus ke depan. Terus doi songon halak na meninggalan kinani. Jadi harus ke depan supaya lurus dia. Rata-rata do hita berlatar belakang kan ya di huta kan tubuh di huta te. Songoni do na jolo molo maninggala te membajak sawah ya. Jadi ya, mereka harus fokus ke depan supaya benar-benar itu garis-garisnya itu kan begitu. Ali molo holan dibereng tupudi
barang binoto beon. Apalagi mau tu kiri tu kanan muse. Artinya adalah kita jangan terpengaruh dengan godaan-godaan dunia ini. Nah boy menarik perhatian kita. Kita lebih tertarik pada dunia yang menawarkan begitu banyak. Apalagi akan teknologi zaman nuaingunat ya. Buido kita lupa diri. Ya. Ada banyak segala sesuatu yang bisa kita raih. Alanido di sonma kita asa boy memberikan ketegasan pengakuan tersongon dia mak loyalitas ta komitmen ta doh konsistensi ta laho mangito Yesusi. Jadi mengikut Yesus harus fokus dan punya tujuan yang jelas. Mengikut Yesus bersedia rela dan menyangkal diri. Ikut muido pas ada diri hati. Mari kita ambil keputusan yang tegas. Rabdo aka keluarga, aka yana kota, unang tabain alasan-alasan na di karang-karang, manang songon dia pe marsidalian, alai tetap mahita fokus nang di aka pelayanan, patuduhon si ihuton Kristus dohita di hamua manami nanami nang sudah hita ruas ni kuria asa marsihohot hita mangihuton Yesusi manang ape namasa las ni roha nang arsa pe toktong dohita setia laho mangihuton Yesusi. Amin martangyang maitan. Mulia tema diho ali Tuhan Yesus Tuhan nami hatam namanglehon gogo di hami dohot namanglehon asa boy hami Tuhan mapuat keputusan tetap mahami Tuhan laho maka tidak koko manca koko di tonga-tonga ni ngulu nami tadani sisian muhami Tuhan dipangi dohodo dihami ganup marsada-sada asa adong loyalitas kesetiaan nami tuho dohot komitmen nami toktong marhapor siaon tuho jala konsisten hami Tuhan manang ahape namasa di portibion pamonangon mudo hami Tuhan jala toktong hami mangi hutoko ganupari ganuptiki sahak tu hasusudani bohal nami atong papos rohanami pargogoi hami marhite todim asa hodo nagabe prioritas mangulahon lomo ni roham di tonga-tonga ni ngulu nami jala toktong hami berorientasi di hanguluan sogot ima banua gijangi pasu-pasu mah hami saluhuk na Tuhan mangasahon kuarmu na bajiai Yesus Tuhan nami. Amin.